Пӧжаръяскӧд водзсасян да аварийнӧй мездан службаын уджалысьяслы социальнӧй отсӧг сетан закон республикаын вынсьӧдісны медводдзаысь. А вӧзйис тайӧс вӧчны виччысьтӧм лоӧмторъяс комитет. Ӧд сылӧн уджалысьяс да федеральнӧй ведомстволӧн кыдз МЧС вӧчӧны ӧти и сійӧ жӧ удж, а личӧдъясыс торъялӧны. У федеральных пожарных есть возможность выходить на пенсию, ну, в льготном периоде, да, мужчинам в 50 лет, к примеру, а для наших региональных пожарных такой льгот федеральных, к сожалению, нет. Поэтому регионы пошли по пути того, чтобы устанавливать небольшую льготу для тех, кто находится вот разница между, значит, той пенсией, которую уже, значит, уже получают федеральные, да, льготные, между сроком льготной пенсии и обычным выходом на пенсию, да, то есть понимаем, что этот срок там иногда 5 лет составляет в Республике Коми, может быть, и больше, но мы понимаем, что за это время люди теряют дополнительные средства, которые бы они получали, им невыгодно работать в нашей республиканской противопожарной службе, а это в основном прикрытие наших небольших посёлочков. Талун кар-районъясын мездан да кусӧдчан отрадъясын оз тырмы коланаысь джын специалистыс. Быд тӧлысся выль мынтӧд вермас ышӧдны воны уджалысьясӧс. На прошлой неделе мы, допустим, работали в Вуктыльском районе. Там есть такой населённый пункт Подчерье. Есть социально значимые объекты, там школа, детский садик, дом культуры, то есть достаточно большой населённый пункт. А у нас стоит пожарный пост, там наш, республиканский. В пожарном посту остался один штатный специалист-сотрудник, один водитель. Всё, больше нет никого. И, соответственно, никто идти, ну, на работу не хочет, в связи с тем, что, ну, скажем так, в среднем, да, по Вуктылу, ну, ниже среднего заработная плата, и ещё не имея никаких социальных льгот, люди просто не хотят к нам идти работать, потому что там есть «Газпром». А «Газпром», понятно, что предложение лучше у них. Депутатъяс вынсьӧдісны нӧшта ӧти выль социальнӧй оланпас. Сы подулын Россияса геройяслӧн семьяяс вермасны босьтны республикасянь содтӧд отсӧг. Быд во кувсьӧм либӧ погибнитӧм геройяслӧн гӧтыр либӧ бать-мамлы кутасны вештыны 20 сюрс шайтӧн. Тайӧ мынтӧдыс содтӧд федеральнӧй дорӧ. Талун Комиын олӧ Россияса геройяслӧн кык гӧтыр да сизим бать-мам. Татьяна Супряткина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.